wakä mɛ. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ tenä kɛɛl kɛ kɔn, tenä kɛɛl kɛ dɔɔŋ ti lɔcdiɛn tɛɛth ti ŋa̱thkɛ ni kään. Kä bi te kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni tin tɛth lɔcdiɛn ti ŋa̱thkɛ ni kään. Kä bi te kɛɛl kɛ gaat diaal tin tɛth lɔcdiɛn ti ŋa̱thkɛ ni ɛn kään. Te kɛɛl kɛ mäni tɛth lɔcdiɛn ti ŋa̱thkɛ ni kään. Kä bi te kɛɛl kɛ wuni tin tɛth lɔcdiɛn ti ŋa̱thkɛ ni ɛn kään. Ci lɔcdä tɛth. Malɛ naath Nuɛrɛ, malɛ mi gɔaa yɛ ner ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛn dämuɔrun kɛ gurun Stephen Pɔk Ruac yɛ Kartum kɛ thiaŋ kä thaarɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 17 kɛ pay 12 ruɔ̱n 2025. Bia ben yɛn ɛ kɔ bä rɔ bä liɛŋ riɛt ciɛŋ ɛ tɛk kɛ nath kɛ jɛ thiaŋ wa̱a̱. Min ti ɛmɛ ni Kuoth Nhial kɛ jiɔam wa canɛ luny jɔw. Na mi nɛnɛ kɔn ti ca na baŋ kɛ 2013 kɛ cäŋ kä 15 cu mäni cäŋ kä 16. Mëë cia nɛn cakɔ lär pan kɔn ji̱ Katuɔm. Mi luni ɣöö gua̱th diaal ca lär thi̱n bä nɛy tëë ya lär kɛn kɛ jɛ cäŋ kä 15. Ciɛ duer kä nɛy tëë ca bä lär kɛ cäŋ kä 16. Ɛn jɛn wun ɣöö banɛ cäŋ dɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ ɛ ŋiɛny kɛn ɛ kɔn ɛ cäŋ kä 16. A jɛn in la tiɛm kɛn ɛ jɛ bi yuap pal mɔ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ba ŋɔaa diaal ba kɛ thɛɛ ci bi mi̱th kɛ ri̱ŋ thi̱n kä ci bi maath kɛ cuɛy thi̱n. Bi ti diaal bi kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn cäŋ ɛmɔ. A mur ruth bä mi yɛ rɔ lot den ɛ mi̱th den ɛ kɛ thɛɛ ɛn cäŋ ɔ. Guɛy in ɛ jɛ ciɛ guɛy ma guɛy in ɛ jɛ nɛ bɛ rɔɔdɛ lot. Ɛn mëëdan ci lɔcdä dee kɔ̱a̱c wä yɛ guic cärɛ mä ka yɛ tit kä guic yɛ cä guic dɛ jɛ kɛ jɛn thɛn ɛnɛ mɛ. Cɛ yɛrɛ kɛ jɛn thɛn ɛnɛ bä ti wäk ti la tiɛm kɛn jɛ ti tɛ lɔcdiɛn kɛ Nuäärä. Ɛn ɣöö ca kɛ na baŋ kɛ 2013 cäŋ canɛ tɛrɛ bi tɛr. Ɛn ɣöö banɛ nyuɔ̱th naath bɛ la bɛ bɛy rɛy yieenä nɛɛnɛ ti ka̱p kɛ hukum. Guäth in ka̱n ni tekɛ hukum kiɛ mäni ɛn ɛ kɔn bi ben hukum mɔ bä ba yieen ɛ kɛn kɛ ɣöö ca bi lät kä döör kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛ cär kɛn kɔn cɛ bi te nhiamdan kɛ ɣöö banɛ col bɛ te nhiamdan kɛ ɣöö banɛ nyuɔ̱th naath cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Kä derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö den ɛ ruc den ɛ wu kɛ ɣöö bɛ ben kä kɔn. Kä cuɔnɛ bi wee nɛ bɛ ben kä kɔn ɛ bakɔ tëë ci wä ba kä col canɛ bi mal jiɛ. Lo̱k Kuothɛ kɛ ɣöö Kuoth la̱rkɛ jɛ Nuäärä ɛ cam. Täämɛ mɛ go̱o̱r nɛ ɣöö banɛ ruc bɛ naŋ kɛ ɣöö banɛ nyin kɔn dee kɔn banɛ kɛ wä cuɔl. Ɛ yɛ la̱r thuɔ̱k gaat kä canɛ bi mɛ jiäk nhiam Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in ɛ cop thi̱n in ɛ thiëëk ɛ jɛn Kuoth. Täämɛ mɛ go̱o̱r nɛ ruc kɛ ɣöö banɛ nyin kɔn dee kɔn tëë ca näk nɛ kɔn banɛ kɛ cuɔl. Ɛ ram ɔ bi kum käp ɔ ɛ yɛŋ ɛ ni ɛ ɣän ɛ lat lɔcdɛ kɛ tɛr buɔt ɛ diɛn ɛ ja̱a̱nä cɛ bi mɛ nhök mɛ diɛ gɛraar ɛ ka̱m raar ɛ kɔn ɛ wanɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kä ɣän kuäär. Mi lo̱n ɛ ɣöö baŋä yiɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Derɛ yiɛn. Kä ni ɛn bi yiëë min ta̱a̱ thi̱n kä kuäär cieŋ. Ca bi cɛ dee nhɔk bä ɣöö na nyieny mamä kä ŋuɛ̈nä ɛn ɣöö cäŋ ɛ dee luëë dual. Kä cɛ bi lar ɛ wɛ̈ɛ̈kɛ bi ɣöö kulɛ wäk ɛ wädiɛn. Bä kulɛ te kɔriɛn kä bä Kuoth thiec kɛ kui̱ kä min wëëkä kɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ yo̱o̱p kɛ kɛ kä luny jɔw ɛ mal. Nɔmɔ ɛ kɛl mɛ banɛ ŋa̱c ɛn mi nhɔakä ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ yɛn gaat raan. South Sudan ŋot da̱kdɛ. Min go̱o̱rɛ ɣöö den ɛ la̱th lät kɛ jɛn jiɔam ɣɔaa ɛmɛ dhɔr nan ɛ yɔal ɛ South Sudan kiɛ Jubɛ ŋot da̱kdɛ. Kɛ ɣöö wec mi ci te göök ti ŋuan ti ci ka̱c nhial ɛlɔ̱ŋ la dääk. Asma kalami dɛ kuɔ̱c mi nhɔakä ɛn ɣöö dee bɛ la̱r yɛ South Sudan tin ŋuan in ci ka̱c nhial thi̱n täämɛ. Ci göök duäŋ tin muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny tin kɔn cikɛ ka̱c nhial. Kä yi wur kɛl mɛ bɛy mi wi̱c muɔ̱ɔ̱ndä mɛ ŋa̱th kɛn jɛ ɛ tëkɛ liw. Mi yɔl ɛ dolar cɛ ka̱c nhial. Ci ram mi go̱o̱r ɣöö ba ŋäth mi bɛ bɛ te tëëdɛ ɛn tädi. Cɛ rɛ nyɔk ɛ ben nhial. Tɛkɛ ti ca yi̱i̱ ɛ gaat kɔn ti gaat kɔn pɛn thi̱n ti pananä ti go̱o̱r kɛ dua̱a̱c kɛn rɔ̱diɛn kɛ go̱o̱r raan kuakä kɛ. Mɛ yɔl ɛ luŋ na tit. Luŋ na tit ɛmɔ cɛ rum kɛ ŋäcɛ bɛ jiɛt tɛnɛ kɛ rɛ gämɛ ya kaw nhial ɛ kɛn ɛn ɣöö ji̱ ram ɛ go̱o̱r ɣöö bi lät kɛɛl kɛ kɛ mɔ. Bi talpuɔndiɛn bi ɛ yɔr. Cɛ tekɛ office kä Jubɛ täämɛ kä South Sudan. Mi ci nɛy diaal ɛ thiɛ duɔ̱ɔ̱r ca wi̱c jiɛ rieth thi̱n ɛn te ti pa̱nyɛ go̱o̱r kɛ jɛ bikɛ tekɛ kua̱r bikɛ tekɛ mal bikɛ tekɛ ŋɔaa kɛ jɛ luŋ na ti dɔ̱. Cuɔpɛ jɛn ɛ kɔn lɛɛr ɛn ɣöö kɔn nɛy diaal tin ŋa̱thni ɛ Kuoth Nhial. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö mëë canɛ lät tëë buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tëë ca lät ɛ göök rɛy Baibol mëë canɛ kɛ nɛn banɛ wecdan cuɔp lɛɛr. Kɛ ɣöö banɛ da̱kdɛ mɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mɛ wanɛ wä guɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuurä te jiɛ dhuny dhuny ɛn ɛmɔ ci da̱kdɛ bi thil cɛ wi̱c mɛ gɔaa bɛ te ni däk kä nɛn ɔ. Wec mɛ tek go̱o̱k ti ŋuan ti ciek ɛ wecdan kä South Sudan nan kärɛ mɛ thiääk. Ɛn ni däk kɛ tur kɔn piny kɔn nuäärä da̱ŋ ŋuan mëë bi tur kɔn däk piny bi Gawäär kɛnɛ Lap kɛ Thiäŋ kɛ nɛy tin kɔn in cual Lɔw bikɛ wä. A jɛn wël. Ti lo̱k raan ɛn ɣöö cä ŋaw cä yɛ dee cä ruacdɛ dee liŋ. Ɛn nɛ jiɛc kɛ wur mi yɔl ɛ lar jɔ̱ɔ̱t duec bɛ ki̱i̱r ɛmɔ ŋuɔ kui̱ bɛ jiɛɛn ɛ kɛ wath ŋöö. Bɛ wä pua̱n ni kui̱ bɛ wä thia̱a̱c ni dɔɔr kum kan mi la cɔal kɔ dɔɔr kum kan ni kui̱ mɛ. Jɛn gueth kɛ ɣöö jɛn ni caŋ dee ya ɛ göötädiɛn mɛ tɛ buɔ̱m. Lar jɔ̱ɔ̱r mëë tuɔɔk ɣöö bɛ jiɛɛn. Cɛ tuk baaŋ ɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ ɣɔw ŋuɔ ɣöö cakɔ kuɛ̈ɛ̈ kui̱ mɛ kä bä wä. Tɛkɛ ram mi gakɛ. Tɛkɛ wur mi yɔl ɛ buɔ̱r. Mi ci rɔɔdɛ no̱ŋ göök kä ti yiëk kɛ luŋ na ti nan te kä min te kä South Sudan te di min ci ɣɔw päth lɛp kä Jubɛ liɛŋ a cal ɛmɛ gɔaa jɛ wäk lɔcdun yɛn gaat kɔtɔ tiath thi̱n tɔ te di. Cɛ rɔɔdɛ moc la̱tdɛ mi bumbum mi lät ni ti ŋuan rɛy wec in wanɔ mɛ guic rɔɔdɛ cärɛ mɛ diɛl. Mɛ yɛ ŋɛ̈ny ɛn walɛ mɛ go̱o̱r ɣöö ba moc ɣɔ̱k bɛ wä ca ɣɔ̱k bi loc ɣɔ̱k kɔn diaal bikɛ bul loc. Mi wiaa wä luɔny ɛ ɣɔ̱kun yɛn ɛ itɔ bakä cam ɛ luɔny. Ɣɔ̱k bul loc a ɣɔ̱k bi loc. Ɛ cuël ɛ naath kä run ɛ tɔ̱ mëë yi lar jɔ̱ɔ̱r ɛ guic ɣä lar jɔ̱ɔ̱r ɛ wur mi gueth gat mi gueth. Yɛ pär yio̱k kɛ kuëër ŋuäk kɛ jiöpdɛ kɛ dietdɛ kɛ jiöpdɛ mɛ lath rɛy mi̱emnɛ kɛ ŋutdɛ. Yɛ rɛ̈t piny yɛ ɣɔw ja̱l ca̱r. La li̱ŋ ɛ go̱o̱k ɛ bum bɛ wäkä jɛ. Ɛ wä jiö ta̱a̱ jiöpdɛ mi bath mi göörä. Wa jiön jiöpdu jɛn a wäth, jɛn a wäth ka̱a̱nä. Kɛ ŋäc yɛn jiöp jɛn a rɛy duul wecdɛ mi̱emdɛ la riɛth kɛ ba yɛ buth kɛ pɔk. Yɛ tɛ̈r rɛydiɛn. Rɔɔdɛ nyɔk wä kiɛ ba lɛ wee bä ɣän jiöp bä tɛɛr rɔɔthdɛ nɛ go̱o̱rɛ jɛ mɛ duundɛ wee yɛ dee ro̱ŋ rɔɔthdɛ ja̱ŋ mi ɛ gar mi tɛɛ yiey mi di̱i̱t bä. Wee yɛ diɛl lɛ rɛy duul miɛm nɛ kädɛ ti. Ɛl mɛhim kɔt diŋ lo̱k wee la liɛŋ ɣän ɛ dee lat kɛ yɛ kɛn. Ba lɛ wee yɛ lath wi̱i̱dɛ. Cuɛ jäl ɛ ɣɔw mɔ kɛɛliw yomä ni mëë yɛ rɔ wä jiɛ ram mi yi tɛk ɛ buɔ̱m mɛ go̱o̱r mɛ yi Kuoth ɛ lɛ gua̱ŋ ɛn wani mɛ yɔal ɛ nyɛ guɛ̈ɛ̈c. Nyɛ cop kä jɛ yɛ bɛ thiec cɛ jiöör tɛk mi go̱o̱rä. Ɛn ta̱a̱ jiöpdä mi bath. Mɛ yɛ go̱o̱r ɛn gua̱th in ti diaal i̱ go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ dee gua̱a̱th ɛ nyuɔ̱thä. Nyɛ guɛ̈ɛ̈c tok dɔl. Ɛ jiöör ɛn jiöp bä mɔ go̱o̱rä yɛ kä mɔ tɛ puɔ̱ny ni mɔ. Puɔ̱nydɛ nɛmɛ. Wa puɔ̱nydɛ tɔ thi̱n adi. Kä nyɛ guɛ̈ɛ̈c tɛkɛ gui̱i̱. Yɛ jiök ɣɔw mä kac yɛ bɛ nɛn ɛ yuɛ gui̱i̱ kɛ tin kɔn ɛ thaadɛ nööŋ yuɛ bä la̱th nhiamdɛ. Gui̱i̱ kɛ tin kɔn ka̱m raar yɛ guɛɛdɛ yɔr ɛ tuluŋ. Wä guiɛ kac wä rɔ kiɛn ni duulä lar jɔr. Cɛ jiök duulä mɔ lunyɛ. Jiöpdu biɛ jiɛ rɛydɛ. Cɛ wee kä yɛ gɔaa. Kä wä niɛn ëë rɔ̱n yɛ bä yiath ni kuën piny yɛ wee bä nyɛ guɛ̈ɛ̈c kuɛn. Cua la̱t mi di̱i̱t mi yuɔ la̱t ɛ kɛn ŋän ɛ gaat nyɛ guɛ̈ɛ̈c. Yɛ wi̱c na lɛ̈ɛ̈ni thi̱n. Ɣän dɔaaŋ mi di̱i̱t mi yiäk ɛn ɛmɛ dap ɛn ŋum ɛ dee wä nyɔk kɛ län ɛmɛ bä wä lät kä ji̱ yɛ wee ɛ go̱o̱rɛ ji̱. Go̱o̱rɛ buɔ̱m ëë tekɛ nyɛ guɛ̈ɛ̈c. Kɛ ɣöö bɛ bɛ dääk ni wei ëë tekɛ ɣän ɛ gar gua̱n ɛ yiëë cuël. Tumä ni mëë rɔ nhööcɛ mëë yuk Kuoth ɛnɔ kɛ jɛn ëë ciɛ jiɛc kɛ buɔ̱mdɛ go̱o̱r ji̱n mi bumi. Ca i̱ la pa̱r kɛ ti̱em ɛ ɣɔw la tiam ɛn ɣɔw wä lar jɔɔrɛ wur mi bum. Kuɛlɛ wä go̱rä buɔ̱m mɛ bɛ kulɛ ben juɔc nɛ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ɛ ti puɔ̱nydɛ nä wänä ci Kuoth ɛ ca buɔ̱mdɛ mä tɛɛkɛ jɛ rɛy yieenä kɛ kɛ ɣöö riɛmdu mä lethɛ kä kɛ yɛ la lat i̱ duɔ̱ɔ̱r bi Kuoth ɛ liŋ bɛ yi luäk kä min ci go̱r. Ŋäc jɛ ni jiɛc kɛ yɛ bɛ ŋɔam bɛ rɔw go̱r gua̱a̱th mä bɛ rɔɔdɛ wä ji̱ ram mä biɛ bɛ luäk kɛ la̱r kä tin kɔn ti la̱r kɛ kɛn. Mäni mëë luny jɔw ɛ ɣɔ̱k bɛ naŋ ɛ nyɛ guɛ̈ɛ̈c kuɛn ɛ nyɔ piäk ya nyɛ guɛ̈ɛ̈c i̱ gaat kɛ jiök gaat kä ŋä kuɛnɛ. Ti lo̱r ram bi ilɛ moc duɔ̱ɔ̱r ɛn köl mi yiëk ɛn ɛ biaŋ nyɔ lɛl ŋu. Ɛ ɣän naŋɛ. Mëë kuɛn ɛ nyɛ guɛ̈ɛ̈c cɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ jakä ciek go̱r ni ɣöö bɛ wä län ɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ wä rial ɛ wec ɛ kä ciɛ mɛ cɛ län ɛ wec ɛn täämɛ cɛ gɔaa. Mëë yɛ ben yɔ bä gaak ɛn ɛ gar gua̱n. Yɔ ba ɣɔ̱k pëëdɛ lony. Ɣɔ̱k pëëdɛ ji̱ lony ɛ puc mëë yɛ wä dɔɔr. Kɛ ɣöö kään kakä cam ɛ lony. Gar yɛ to̱o̱r kɛ jɛ wut ɣɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn mëë dep yi̱th däär wec inɛnɛ. Ɣɔ̱k tɔ ba rɔ̱ yi̱th bi ɛ ben jɔw. Ɣöö töör mäni mëë yɛ rɔɔdɛ ŋuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r yɛ luɔ̱thdɛ bɛ naŋ raar rɛy wec. Ɣän cä bi la̱t ni yɛ kɛ history kɛɛliw. Cärɛ mi la liɛŋ lɛ jɛ gɔaa go̱o̱rä ni ɣöö bä yɛ nam kɛ jɛ mäth. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ luny rɛy wecdan kä South Sudan ta̱a̱ min te thi̱n ɛn täämɛ. Ta̱a̱ min te thi̱n in ci go̱o̱k kɛ ŋuan kɛ ŋuan in nan in tɛkɛ go̱o̱k ka̱a̱cnä yɛ te go̱o̱k ji̱thä kä yɛ te go̱o̱k duääŋ ti tha̱a̱ŋkiɛn te go̱o̱k Ŋundɛɛŋ. Kä yɛ tekɛ luŋ naay ti̱n ti te rɛy wec ti ŋa̱thkɛ. Jɛ nɛ bɛ tɛmɛ näk kä biɛ la̱ŋä ti te la go̱o̱r kɛ ciëŋ thi̱n ɛ general ɛ kɔn ti wa go̱o̱r ɣöö bi raan ɛ general. Ti yɛ ta̱a̱ mi ci wi̱c ɛ mäni Uganda ti la nɛn ɛ wäk Bol Mel thi̱n. Ɛ la wee go̱o̱r ɛ kuäär kɛn a rɛy wec kä South Sudan in te ti pa̱ny ɛmɛnɛ. Kɛ kɛn tin ca mäc rɛy wec ca pen ɛ kɛn. Bɛ jiääk bi wec ɛmɔ jiääk. Wec mi ci te go̱o̱k la di̱t riɛkdɛ. Min ka̱mä ni jɛ kɔn kɛ jɛn cäŋ kä 17 mɛ. Mɛ wanɛ run ni mɛ wa tɛk kään mɛ gɔaa mɛ ba dap. Kään ɛmɔ wa ba dap ɔ ɛ kään mɛ ca nööpdɛ lat. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run tëë ci wäk. Ɛn ɣöö gat mi gɔaa mɛ bi muthuliyɛ bɛ bɛ naŋ. Bɛ nɛy diaal ti ca nɔr bɛ ka̱m cuŋkiɛn. Mi kualɛ lɛ wä thi̱n ɛ täämɛ ɛn ji̱thɛ mëë ŋa̱thnɛ kɔn nɛy tin guɔ̱rnɛ ji̱thɛ. Dee nɛ go̱rɛ wä bɛ kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɛ ɣöö ci gaat kɔn. Ca nɔmɔ cual luŋ na̱a̱c ti̱t ɔ ca bi guɔ̱rä kɛn kiɛ ba ŋäth. Kɛ mi wayɛ wä ŋäth bɛ kɛ ka̱m kua̱r ti yuɔr ti thil thar. Kɛ ɣöö bi raan ɛ go̱r go̱r täämɛ luŋ na̱a̱c ti mi go̱r ni ɣöö bi la panan. Bi la panan. Mëëdan nɛy tëë la la̱rkɛ jɛ kɛn tëë la wä thi̱n. La go̱r ram kɛl ciëndun mi wäkɛ jɛ. Ba lät kɛɛl ɛ biɛ ka̱m ram kɛl ciëndun. Ciëndun cië muɔɔr. Biɛ ka̱m ram kɛl cië muɔɔr bɛ nä bi raan li̱w kä ci ciëndun. Bɛ jiö ci buɔ̱m mɔ ciɛ jiɛ. Bi cu ben mi yi go̱o̱rä kua bi tekɛ kua. Ɛn täämɛ la rin cɛ lɛ jiɛ yɛ lɛ jiɛ ni ɣöö bɛ ram wä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mä yiëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ëë naŋ kɛ wur mä ca cɔl ɛ kuany lar jɔ̱ɔ̱r Tut Joran. Kuany lar jɔ̱ɔ̱r mëë tɛɛ ca camɛ mac. Wa ca wä yi̱ gua̱a̱th ëë ca wä yi̱ thi̱n kɛ kä luŋ na̱a̱c ti̱n ti liɛŋ ni ti ti ku cop ni pua̱nykiɛn kɛ South Sudan ɣöö mëë dan nan kɛ kɔn la ca kä ko̱rä ŋäckɛ nɛy ti te rɛɛk ni ti wi̱ciɛn. Lätdɛ bi raan wulɛ kɔt ɣöö raan mi tɛɛkɛ lɛl bɛ kɔt bɛ wä thi̱n bɛ wä go̱r. La thal kɛɛl kɛ dee mac rɛy bä milä. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl thok puɔ̱nydɛ. Ca jiö min bi nä in kuany lar jɔ̱ɔ̱r mëë bi ɛ nä ca jiö bi nä ɣöö ba i̱ cam ɛ jiök mi wi̱i̱ rɔɔdu luäŋ kɛ ga̱ŋ kä jiök kä tɔ̱ŋ bi nä dɔ̱ŋ. Kuany thilɛ gat mɛ tɛkɛ gaat ɛ lɛ ɣöö bakɛ ca dieth jɛ jɔwä cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mi la wä ti̱i̱dɛ cɛ thuk. Cɛ tëk cam puɔ̱nydɛ kuany lar jɔ̱ɔ̱r thilɛ gaat täämɛ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p te ji̱ ciëndiɛn diaal tekɛ thi̱n ɛn puɔ̱nydɛ kuany lar jɔ̱ɔ̱r. Kuany den ɛ dua̱c dɛy bok ɛ jɛ kɛ ɣar pi̱c yi̱i̱r ɛ lɛl kä jɛ ŋu ca cam ɛ dɛy. Kä jɛ lɛ kɛ mac gua̱a̱k cɛ rɛɛt mɛ jiök nɛn thi̱n bɛ jiök bɛ nä kɛ ɣöö jɛ nɛ ca lar jɛ bi cam kiɛ bi tho̱ŋ. Cɛ jiök yien yuɛk ɛ thaar raar kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ jɛ nɛ ca lar jɛ bi ɛ cam. Kɛ mäni mëë cɛ bä li̱w. Kɛ mëë ci ni̱n kɛ mëë ci Kuoth ɛ lar ɛ bɛ kɛ go̱r bikɛ thuɔ̱k. Cɛ buɔ̱m ni mëëdan yɛ lär kä puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn lär kä mi gɔaa kuäär cɛ ta̱a̱ riek wecdan cɛ ka̱m raar. Mëë li̱w ɛ la na̱kä jɛ mac, la na̱kä jɛ wäl, la na̱kä jɛ ŋu. Ni̱n kɛ te ya ka̱m jɛ Kuoth ka̱mɛdiɛn kɛnɛ jɛ cikɛ thuɔ̱k cɛ lär kɛ diaal i̱ buɔ̱m buɔ̱m dee kɔn yɛ kɛ lär cɛ thik gɔl. Mɛ bɛ tɛk gaat ba kä cakɛ kuën jɛ jɔw ɣɔn bumä mëë di̱i̱t ëëdan ëë te nyier kɛ thi̱n ɛn diöör iŋä mëëdan thilɛ gat. Kä nɛy diaal ti ca ti buɔ̱m buɔ̱m la̱t min kua̱kɛ lɛ no̱ŋ yɛ kɛ jiɔam ɣɔaa ɛ jɛn ɣöö kɔn denɛ kɛ la̱th palä ɛn ɣöö kɛn ti cär kɛn tɔ mi tuɔɔkɛ gaat kɔn ca rɔ yuɔr thi̱n ɛn täämɛ. Kɛ pa̱nani diaal in kɔn la niɛn ɛ ki̱r tha̱a̱ŋkiɛn i̱ waŋdun kɔn ki̱n tha̱a̱ŋkiɛn i̱ ŋu. Bɛ rɔ moc mi naaŋ ɛ puɔ̱nydu wä yäŋ ni yɛtdun ɛmɛ mi ciɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ naŋ biɛ ka̱m jɛ. Bɛ woc ba ŋu ba guic ɛ tha̱a̱ŋ nath yɛn ɛmɛ tɛth thi̱n. Kä thilɛ jɛ yiëë ka̱m jɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mɛ wëë länä jɛ mɔ ŋäcnɛ luŋ na̱t ti cɛ ŋäc. Bi raan ɛ pa̱nan mɛ di̱i̱t mi luɔth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bɛ rɛ jiɛ ŋɔak kɛ gui̱i̱ mɔ ba jiö länä. Kööm mi wi̱i̱ wä lät mi wi̱i̱ ŋo̱o̱ no̱ŋ naath ɛ jɛn in go̱o̱r kɔk kä ji̱. Kɛ yio̱o̱k kɛ tin ca ka̱m jɛ tin jiäkä bɛ rɔ bɛ moc nɛy ti ko̱o̱kɛ bɛ kɛ bɛ jiök wanɛ wanɛ mɔ gua̱a̱k mɔ yɛn a tek mi gɔaa ma thi̱n. Ɛn jɛ nin ca mäktäp dee ka̱m raar kä South Sudan tädi ɛ ca jäk kä talpon ni diaal mi go̱o̱ri ɣöö bi luŋ na̱a̱c tit bi ɛ ga̱a̱p bɛ lu bi lät kɛɛl kɛ kɛ bi talpondiɛn bi ɛ yɔ̱r. Kɛ ɣöö bi wa̱a̱ raandiɛn. Bi mi go̱o̱ri, go̱o̱ri ni panään, mi go̱o̱ri ni gaat, go̱o̱ri ni yio̱w, go̱o̱ri ni kuäär, biɛ jɛ. Kä kuäär mi jiäkɛ kɛ la̱t luŋ na ti̱n nä mɛ ciek kɛ la̱t ɛmɔ tɛmɛ bi dhil lät nä mɛ bia la̱t yɛn ɛ kɛ. Ɛ can bi kulɛ kac nhial bi na nä. Mɛ ci mɛn ɛ kuäär ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär kä lätdi kɛɛl kɛ luŋ na ti̱n nä. Bi rɔ dhil muɔ̱c la̱t mɛ tɛ̈ riɛm mɛ yiäk ɛ dhɔr Bol Mel ëëdan, dhɔr Bol Mel a wi̱c na jiɛ thi̱n, ya wäth na jiɛ thi̱n. Kä tɛ̈ la jɛ dɛ ɣä pi̱ri̱c. Ciɛ wee yɛ kä cam mɛ la̱t in ca ka̱m jɛ ɛn ɣöö la̱t ɛmɛ bi ɛ la̱t kɛ ɣöö bi kula kuäär. Mɛ wä gua̱a̱thdɛ wä thuɔ̱k bey thuɔ̱k kɛ ɛn thuɔ̱k i̱ thuɔ̱k ɛ jɛ kä Bol Mel bi wä luaak. Mɛ wi̱i̱ wä tekɛ kua̱r ti jiäk kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ cär kɛ nɔ thil kɛ thapa̱a̱dɛ. Cä kɔc mi̱eth yɛ mëëdan kä nyɔak yɛ kɛ lär yɛ kɛ jɛ jiɔam wa̱a̱ mɛ wanɛ kɛ Kuoth Nhial ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö wec kä South Sudan ji̱thɛ thi̱n. Luŋ na ti thi̱n. Göök da yiɛm ni tin kɔn i̱ la nɛɛnɛ ni ciaŋ käp kɛn a rɛy wec. Ci göök ka̱cni kɔ̱kiɛn ca rɔ̱diɛn nyɔk jiɛc ti gɛ luŋ na ti ti da̱ŋ rɔ̱ ni piny bä. Ɛ thi̱n te buɔ̱m ram mi yi wä thi̱n ɛn duundiɛn in go̱o̱ri wälɛ biɛ jiɛ. Guäth mi duun tiit bɛ la ti̱i̱m ni ni̱n da̱ŋ rɛw ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bɛ jiɛɛn kɛnɛ rɛy wecdan kä South Sudan ɛ tädi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë liɛŋɛ jɛ ca dääm mëëdan da̱kä jɛ kɛ käŋ go̱o̱k ti ciek go̱o̱k ti ti thi̱n ti. Ti tɛ go̱o̱k ti nhɔakä ni riɛm. Kɛ go̱o̱k ti nhɔakä ni ɣöö di män nath di kɛ la lomi. Kɛ go̱o̱k ti nhɔakä ni ɣöö di kuan a mac. Kɛ go̱o̱k ti nhɔakä ni ɣöö yɛn a thi̱i̱p ɛmɔ go̱o̱k ti di la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n di riɛl la̱t yɛ ta̱m tɛk da yiɛm ni kɔn tin jiök ɛ kɔn ni ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Banɛ ɣɔ̱kiɛn ɣöö nööŋ. Jɛn ɛ yuk Kuoth ŋɛ̈ny cuɛ ŋɔ̱a̱c yuk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ go̱o̱rä bɛɛdä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn pee mi ni tɛkɛ go̱o̱r mi rɔɔdɛ rial kä mɛ yɔal ɛ luth pɛɛr mɛ yekɛ mɛ yɔal ɛ luŋ na ti dɔ. Mi la kap rɔ̱ bi nhial mi yɛ go̱o̱r bi la raandɛ ɛn luth ɛ pɛɛr. A yi moc kɛ gɔ̱r a yi gɔ̱r thar rɔ̱a̱thdu wanɛ mɛ kiɛ ba yi gɔ̱r cal adu kiɛ ba thar ŋɛ̈adu ba lɛ wä pi̱i̱m. Ko bi la raandɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r mi ŋääth yɛ bi tekɛ kua. Cu nɛy diaal ɛn do̱r mëëdan ɛn wi̱i̱ yɛ tɛth thi̱n ɛn luth ɛ pɛɛr cu ka ta̱a̱ ba ni cam kɛ ni duɔth. Tin ci duɔth kä nɛ luth ɛ pɛɛr cuɛ te nɛy diaal ti ciek kɛ nɛy ti ba naŋ a luŋ nay ti dhɔran in tädi. Ko luŋ nay ti bɛ te naath ɛ kɛn do̱la̱rä tin ya cuŋ wäth nɛ kuɔr thieekä mi go̱o̱ri jɛ bikɛ jiɛ bikɛ ŋäth. Bi nɛy diaal ti ca ŋäth ɛ kɛn ba cam ni tin ci duɔth kä nɛy tin ŋa̱th kɛ luŋ nay ti. Cɛ tuɔɔk kä luth pɛɛr. Nɛy diaal ëë kɔn te guɔ̱ɔ̱r kɛ luth pɛɛr ɣöö riäŋ ɣöö tekɛ kuak kɛ ɣöö mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi ɛ ŋäth bi nyin ɣän car car in kɔn tin la wi̱i̱ ɛ la̱r bikɛ la̱r. La̱r in cɛ ka̱m ji̱ bi ɛ wä la̱r bi riäŋ bi tekɛ kuak. Mäni mëë yi Kuoth ŋɛ̈ny yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ jakä däk ɛ jɛn diöör riŋ ni tɔ̱tɔ̱. Tämɛ janɛ kä South Sudan riɛk mi ciek kä nɔɔni nɛɛnɛ ŋɔa diaal mi go̱o̱ri kuäär ɛn walɛ bi rɔɔdu jɔl ɣöö go̱o̱r luŋ nay ti̱n mi wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö bi ben ɛ kuäär. Bɛ yo̱o̱ te ji̱ kɛ kä ni̱n ti nyin ti̱i̱t ɛ tɔ̱. Mɔ gua̱thdɛ ɣöö ben bɛ li̱w. Nɛy diaal dee kɔn dee ca rɔ go̱o̱r kuak kɛ bum ti te pua̱ny näkiɛn ti ca rial kä kɛn bi ka nyinkiɛn ba kä jiäk nä kuak kuak tɔ thil kɛ pa̱cdiɛn thil kɛ thapa̱a̱dɛ ma thi̱n. Nɛy ti riäŋ ti ŋuan ni̱nkiɛn kä tekɛ ciaŋ mi gɔaa kä gɔaa tëkdiɛn kɛ ji̱ kɔaar Yecu bäth. Kɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu kɛn ni yakä nɛn cam ŋɔni ti muɔny muɔny. Ɛ nɛy ti cam ŋɔni ɛn pal yɛ githith ba jiɔ nɛy wä thilɛ mäyɛ. Ɛ gua̱a̱mɛ ya jiɔ thi̱n bi wä pal thi̱n nɔŋ bɛ jiɛɛn wa wä lath nyuur ɛ gɔaa wa mi̱eth rɛ rial kä mi̱eth githith bɛ rueek. Tɛkɛ kuay yɛrɛ kuäär cieŋ. Mɛ kuɛn ɛ dep kua̱r cieŋ te ti pa̱nyɛ biakä jiɛ kua̱r cieŋ. Kɛnɛ go̱o̱t ci gatkiɛn päär. Kua̱r cieŋ kɛnɛ go̱o̱t gatkiɛn cikɛ päär. Mɛ go̱rɛ thuɔ̱k wɛ̈ɛ̈r rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ go̱rɛ gat go̱o̱nä kɛnɛ gat kua̱r cieŋ ɛ ŋa̱n ŋuan gatkiɛn tɔ. Ni ɛŋu dee nyɛ yiëë dee i̱ Kuoth ɛ gua̱a̱ŋ. Thilɛ gaat ti ŋuan ta̱a̱ thi̱n. Wur mi yɔal amanɛ wanɛ la liɛŋ a yi pɛn kä Bɛntiw. A nyɛ ruac Kulaŋ kuecni Kulaŋ ket, Kulaŋ ket bä jiöl ɛ gat kɛl kɛl ku gat kɛ lɛ bän pieth kɛ mëë yiëë bä te kua̱r. Ti cia kua̱r ciëëni a jiɛn a yio̱k ku lɛ bä te gat. Mëë yɛ rɔ bɛ nyɔk pɛn kä nyɛ ruac, nyɛ ruac ka̱a̱c kuɛn thilɛ gat. Kärɛ mɛ rum ɣä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi jɛn a thi̱n kä jak gɛy ka̱a̱c wulɛ ŋa̱c lakin ka̱a̱c nɛn ka̱a̱c liŋ. Kua̱r tëë dee piny cieŋ tëë ca ria̱ŋdiɛn jiäk kɛ kamdiɛn kɛ Kuoth kɛ lär gɔwkiɛn kɛn tëë kuay. Tëë wur mi yɔl lili gɔ̱ rɛ jak gɛy. Gaat kɛ yɛ go̱r mɛ kuɛn kɛ rɔ kä rɔ. Cakɛ yɛ lär ji̱ ba jiök wurɛ nya gat mɔ. Nya wurɛ mi yual lili gɔ̱a̱k ɛ nyɛ gat lili gɔ̱a̱k ɛ nyɛ nya lili gɔ̱a̱k. Yɛ ŋuan kɛ jak gɛy cakɛ luäŋ ɛn wanɔ. Many Tui̱t wi̱c ja̱ŋ mi wee go̱o̱r yɛ biɛ jiɛ tekɛ wun ni diaal ti tekɛ kumɛ ni ka̱p kɛ kumɛ wanɛ mɔ kɛn. Mi go̱o̱rdan jiɛ yɛ tek gatdan rɛw gatdan diɔ̱k yɛ ŋuan. Bɛ te gɔl pɛlɛn bɛ te naath bɛ te yieen ɣɔw bɛ te nɛy diaal i̱ ciöl kɛ jɛ. Lakin mi wi̱i̱ wee wër rɛydiɛn biɛ jiɛ ŋa̱a̱t kɛ diɔ̱k kɛnɛ ŋuan ci ŋuan. Bi kuäär cieŋ mi lär cuŋ di gɔw bɛ te gaat ti ŋuan yɛ mɛ yanɛ gaat tuŋ gua̱r yanɛ diɛt yanɛ canɛ liŋ. Nambär yɛn ɣöö gatdan di. Kɛ kui̱ mɔ dee ni gat kɔn cuɔp lɛɛr kɛ ɣöö ɛn luk 19 in ci thop ni rɔ gämdɛ kä South Sudan tämɛ min ŋa̱thkɛ. Go̱o̱ri ɣöö bi la kuäär bi wä thi̱n, go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ kua̱r bi wä thi̱n, go̱o̱ri ɣöö ram mi wä thi̱n. Bi tekɛ kua̱r bä pɛl ɛn gua̱a̱k ŋääth yɛ mɔ duundɛ ɣöö ŋa̱th guɔ̱pkä. La kayɛ nhial kɛ kä ni̱n tɔ̱. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci nɛy ti ŋuan ca rɔ moc la thek guk a jɛ te ti pa̱ny a yiëk a te ŋɔaa ti cak kɛ tit thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ ni jɛ. Kä la̱t in yɛ ka̱m ji̱ bi la̱t ni mɛ jiääk mi ci mɔmɔ gɔaa. Yor yor rom ŋän ɛ ji̱th ɛ rɛy wec ɛ wani. Ji̱th ɛmɔ gat mɔ cɔk cɔk mi thit tetdɛ duɔ̱ɔ̱r täämɛ nɛɛkɛ. Ɛ ga̱w wä näkɛ nä niɛn pa̱ny gi thi̱i̱th näkɛ. Ram go̱o̱r kuäär mi cɛ duundɛ wä jiäk kɛ luŋ nac tit kiɛ kɛ duundɛ mɔ jiäk ɛn jɛ mɔ. Kɛ wä go̱o̱r wä bɛ nyuɔ̱th naath kä nɛy ti mal jiäk kɛ topic. Kɛ nɛ kua̱rä Yecu kɛ wä luŋ nac tit ni a rɔ̱diɛn tɛ̈ɛ̈ kɛnɛ ni gel ruac kɛnɛ duël läkiɛn thɔŋ mi. Bi wä go̱o̱r wä biɛ bɛ nyuɔ̱th naath kɛ public ɛn wä ci tekɛ bi̱i̱. Bi bɛ nɛn ni nɛ ji̱thɛ kɛn ni bi bɛ cɔl tin ba bi̱i̱du bä puɔth ɛ kɛn. Wi̱c na bɛ kɔar kɛ. Ba i̱ bɛ puɔth bi̱i̱du mëë ci wä nööŋ duëël kä luŋ nac tit wanɛ mi. Guäth ëë ca yɛ nɛn thi̱n lar ɛn yɛn da̱a̱r rɛw yɛ jiök göörä mɛ bi ka̱m mɛnɛ. Kɛ yi wä nööŋ kä göördu mɔ ti thi̱n ɔ. Yi wä bi ben ja̱l ɛ thaap thaap kɛ jɛ wi̱c cäärä kɛ ɣöö göörä wä ba puɔth bi nɛy tin kɔn ɛ nɛn kɛ. Kɛ ɣöö ɛn Yecu ɛ gat mɔ mɛ thäkä nɛɛkɛ kɛ nɛy ti a luɔth yan jäl kɛ pim pim rɔ dee luɔth ri bo̱o̱r riäŋ ɛ jɛn. Cuɛ ni mi la̱rkɛ yɛ duëël ɣöö tɛkɛ ti ŋuan la̱rkɛ dɔ̱diɛn ba ŋuɔ̱t teer kiɛ ba lel ŋuän ɛn jɔw mi ca mɔk ɛn ɣöö ba bɛ la̱t rɛy nath mɛ dee nɛn kä public ya dundun la̱t ɛ guɔl guɔl duëël ɛ jiö no̱o̱ŋ tuut ter yɛ no̱o̱ŋ dɛl ba näk ɛ näk ciën nɛ mɛ dɔ̱diɛn ba thok ɛ yiɛn. A thar ɛ cuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r. Lɛl jɛ duëël ca go̱o̱r ɛ ɣöö ba la̱t nhiam nath ɛ ba guic ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛn nɛmɛ ca kulɛ. Kucɛ wä jiɛ. Bi ji̱ kɔar Yecu bä jiök a rään tɛm mi go̱o̱rä bä lɛr. Bia wä run raan a derɛ mɛ banɛ bɛ puɔth bi ji̱ duël Kuɔth la̱r lär bi ɔ ben ŋä luööthkiɛn ŋä duakiɛn cɛ jɛ kular. Ɣän bä Jesus guɔ̱ɔ̱r ɣän cɛ jɛ kular. Aleluya, aleluya. Banɛ pal. Dee nyinkun kuɛn ca̱r ba bɛ puɔth puɔ̱nydu. Däŋ rän yɛn a piny bi loc yɛn yɛn lät tëë kɔn tëë ca ka̱m ji̱ thɔ̱ŋ ɛmɔ tëë jiɔk ɛn ji̱ biɛ wä jiɛ mi wëë wä kään kir kä la̱t. Kä bɛ loc jɔk wä ji̱ bi buɔ̱mdɛ mëëdan ɛ ya ka̱m ni ji̱ bɛ thil. Ci kuakä bi jiɛ. Bi duer bɛ kula nɛ Yecu tëë ya bɛ ka̱m ji̱ kɛn. Kiɛ bi duer bɛ kula ram i̱ wi̱i̱ inööŋ kä jɛ. Kiɛ bi duer bɛ kula ŋa kä nɛy ti cärkɛn ti gɔ̱a̱rɛ jɛ piny. Jɛ nɛy tɔ guɛc ɛŋä lɛɛr kä Nuäär mal ma gɔ̱a̱rɛ tiath thi̱n tɔ̱n tɛt. Nɛ Yecu kuec kɛ yɛ kɛn ɛn ɣöö ram ɛn duun ɛ gua̱a̱ŋ wɛɛ wɛ̈ɛ̈ thi̱n. Cɛ ŋäc cual kɛn kä ɣöö banɛ bä lɛr. Min luni ɣöö mi Kuoth mɛr bi riɛkdɛ. Bɛ pɛn kä ji̱ ram ɛ ciɛ wä nööŋ guäth ɛ wi̱i̱ ɛ nööŋ thi̱n kä kun alɛ bɛ jiön ɛmɛ bia länɛ ba puɔth ɛ puc. Lakin ɛ yɔt yɔt. Ŋot ɛ mi ɣööŋɛ köön ɛ puɔth kɛ jɛ mɛ puɔth kɛ mi kir nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ci bä ka̱m ni ɛn i̱ ciöör i̱ pek kä ɣöö ca i̱ bɛ nɛ nhiamdiɛn ɛ la kuäär. Bi riɛkdɛ bɛ te ji̱ i̱ pen gɔl. Bɛ i̱ pen mi di̱t nyɔk jiäk run. Bi ɛ jiäk ŋuɔ̱t lɛ kä thuɔ̱ɔ̱dɛ kä ji̱. Bi loc näŋ kuanyä mëë ti thi̱n gua̱k kuat. Ci nɛy ti ŋuan yɛ taap kä Jinub Thudan täämɛ kä nɛy ti ŋuan kɛnɛ riɛŋ thi̱n. A rä gämdä ka̱m raar i̱ gaat diaal ëë yiap ananä kɛnɛ nɛy dee go̱r ɣöö bi te män iŋuan kɛ ram mi go̱r ɣöö bi te nyier. Kä bi män nath lom kɛ ram mi go̱r ɣöö bi ŋu lɛl cikɛ riɛŋ thi̱n in te ri pa̱ny ɛ la̱a̱t kɛnɛ jɛ kä South Sudan thilɛ dɔ̱diɛn mi lät. Ɛ ma yɛn ɔ yia nɛn thilɛ mi wa̱a̱ te jiɔp thäär jiɛn kɛn mal diaal te ca wä nööŋ kɛ kui̱dɛ mi cikɛ wee cup waŋdiɛn bikɛ waŋ ɛ ma yɛn ɛ jɛ nɛn ɛmɔ te di. Thilɛ mi käp yɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ yiëë yiëë cɛ kɔn yual ji̱ kɔaar Yecu jälä kɛnɛ yiëë yiëë. Ɛn bɛ kuäärɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛn thilkɛ mal ti ŋuan kä gɔaa tëkdiɛn. Jiɛ tekɛ gaat mashallah. Kɛ nyinkiɛn yiëë yiëë tɔ. Kɛ wäkɛ mi̱th kɛ alal kɛ wä yiëë cɔl ɛ nɛmɛ yäŋ yio̱w wä moc yio̱w diaal githith ɛ ya i̱ moc kööt. Bɛ nyin kɛ lath jiɛ thikɛ juey. Cɛ duun min go̱o̱ri ɛ puɔ̱th ji̱. Bikɛ kään bikɛ te kuay bi gɔalkiɛn gɔw. Bi yɛn nɛy diaal yan a juay yuay puɔ̱ny ŋɔ wä bä la kuäär bɔw bä la kuäär dee yɛ bä la kuäär president kä Junub. Iŋua kɔn diaal bikɛ yiëë. Ɣän mɛ ruacɛ tekɛ ruacɛ bäär ɛmɛ ɣän i̱ cuɔp ni gat kɔn dɛɛl South Sudan ci gök kɛ ci ɛ ŋuan. Kueth mi mɛ wanɛ nhiam Kuɔth Nhial mɛ ba kuäär mɛ gɔaa ba daap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ. Bia luäk yɛn kɛ thi̱i̱th ni diaal tin la liɛŋɛ la video kä guɔ̱ɔ̱rɛ Nuäär mal mɛ gɔaa. Ɛn ɣöö banɛ jɔk ɛmɔ go̱o̱r ɣöö bi gat kɔn käp kä South Sudan banɛ jakä ka̱p nɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä banɛ gat kɔn jiöör ria̱ŋ ɛmɔ mɛ go̱o̱rɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ bi gɔaa. Kä ria̱ŋ mi jiök ɛ ji̱ nɛnɛ mi te guur thi̱n mɛ gat mi te gua̱n. Dɔ̱diɛn mi wɛɛr ɛ wä go̱o̱r ɣöö go̱o̱r ɛ wä bɛ tekɛ kua ti ŋuan mɛ mi bum lat mɛ go̱o̱r gua̱n. Ɛ jiök bi guur li̱w mi go̱o̱r yɛ bi tekɛ kua. Kä mɛ a gua̱n nä mi te ni man thi̱n bɛ jiök bi muɔɔr li̱w mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ kua.